Ali bin Abi Thalib bininyo sakik, nan dimakan ndak ado nan taraguak. "A nan ka lamak, Diak?" "Nan ka lamak di ambo buah kurma mudo, Da." Pailah Ali ko mancari. Ndak ado kurma mudo nan babuah. Kurma nan babuah. Pai ka pasa, surang urang manjua. Ciek lo nyo. Ndak bisa lo diago, sarial ciek. A, bajua kain panjang karano pitih ndak ado. Ka pasa luak, a, balilah kurma mudo, pai pulang. Dalam parjalanan pulang, basuo urang gaek tasungkua di jalan batuak darah. "Nak, bantu apa, Nak? Banyak urang nan lalu tadi, dak ado nan namuah mambantu ambo. Mungkin darah nan kalua di muluik ambo ko busuak dinyo mungkin." Hanyo tolong dek Ali nyo barasiahan. "Sakik apa, Pak?" "Ambo sakik paru-paru, Nak." "Di ma rumah, Pak?" "Rumah ambo ndak ado lai. Sajak ambo pansiun, nyo usia dek bini ambo." Iyo padusi ndak salasai namo itu, Nak. Ibu-ibu, ma nan basamangat ambo ka bacaramah jo mandanga kato sambutan? Jawab jujur. Jadi, nan katibo, ambo ndak malangga paraturan suatu nagari. Ya kan? Ada kalau jadi protokol, sudah acara ciek, acara selanjutnya, ndak dikomentar aja lah. Itu jadi protokol. Acara selanjutnya. Kemudian, bia wali nagari, bia anggota DPRD, itu sepatah kata. Ndak usah bacaramah dulu, bafatwa lo. Ya kan? Nah, itu. Ya kan? Nah, biarlah ulama sajo manyampaikan fatwa ulama. Beko salah sampai. Ya kan? Ambo ndak maapuah lai, sadonyo kito orang terhormat. Jadi, ambo ndak sato yang dihormati rumah itu lai. Asa kito lai ndak banyak malanggar peraturan Allah, kita semuanya orang terhormat. Lah, itu sajo lah, yo. Ndak ambo ulang lo, terhormat itu, terhormat itu, habis hari. Kaum muslimin, ustad kito nan mudo, tapi limunyo banyak. Beliau adalah Profesor Doktor Abdul Samad. Iko ambo ndak sato maharamkan rokok doh, cuma ambo ndak marokok. Jadi ditanyolah dek urang ka beliau, "Ustaz, kami lah acok baranti marokok di dunia ko, ndak bisa. Lai ko rokok di sarugo nanti?" Itu pertanyaan. Dijawab dek Ustaz Samad jo surek Hamim Sajadah ayat 30. Apo bunyi ayat tu? "Walakum fiha ma tashtahi anfusukum." Lai tadanga kalua, Bu? Lai? Lai tadanga kalua? Ha, itu kak kareh lah jawabnyo. Sabab kalau ndak tadanga, ibu-ibu payah datang, ambo payah lo datang, dakwah ko ndak sampai. Lai tadanga, yo? Nah. Apa yang engkau inginkan di sorga itu diberi. Apa yang engkau minta disediakan. Cuma apak nan parokok tu harus pai maiduikan apinyo ka narako. Ha, itu jawab. Itu jawab Ustaz Samad. Aratinyo ado ndak rokok dalam sarugo? Indak. Itu aratinyo. Jadi awak urang Minang ko samo jo urang takantuik. Nan ditembak lantai, nan kanai iduang. Ha, jadi makna istilah dek awak. Supayo jan stres, ambo ndak ngecek rokok haram doh. Supayo jan stres, apak-apak kini ambo tanyo jo ibu-ibu, apak-apak lah nan banyak parokok. Ingin masuak sarugo atau ingin masuak narako? Ah, baranti sajolah marokok. Di sarugo ndak ado rokok. Kok ado bana manyalainyo ka narako. Agak samo sajo. Ambo dulu parokok berat. Tapi lah sakik sudah tu. Abih Gudang Garam merah tu tigo bungkuih sahari, sahari tigo bungkuih. Gudang Garam merah tu. Nan tak bafilter tu. Tu sakik. Kalau ustaz marokok jo, kecek dokter, jan barubaik jo. Kok indak mati se lah ustaz. Alhamdulillah, ambo tahan sajo. Bapak-bapak, ndak lamo doh baranti marokok tu. Dapek pitihnyo ambo tabuangan, ibu bisa pai umrah jo itu. Cubo apak etong sajak apak mudo dulu, sampai kini nan alun namuah baranti marokok, lah bara banyak tabaka pitih. Nyo memang rokok nan dibaka, tapi kan mambalinyo jo pitih. Jadi, aratinyo, marokok tu ndak bamanfaat. Ambo lah, kutiko parokok dulu, ndak pernah maajak istri ambo. "Eh, Bu, siko lah duduak jo uda marokok-rokok awak." Apak-apak nan parokok ado ndak maajak istri? Ndak kan? Ndak kan? Kemudian anak bujang awak di sanawiyah. "Nah, siko lah duduak jo ayah marokok-rokok awak, lai tu?" Ndak ado. Iya kan? Malah diariak anak bujang awak tu kalau marokok. Lalu mancari dalam marokok. Artinya rokok tu ndak ada manfaatnya. Kalau ditanya manfaat, ndak ado. Jadi mudah-mudahan kalau kito berpikir baik, ya kan, kito ndak tapaso baranti sajo marokok. Kaum muslimin, para jamaah, ambo diagiah judul atau tema, ditariak ka tari sambah, ditimbang maklum kato, dinitiak usah barubah, diragi jan sampai binaso. Sambah tasurek dalam adaik, limbago kato nan bajawek, sasuai mangko takana, saukua mangko babauak. Dan bakasudah itu, sapakaik mangko manjadi. Ah, itu sia nan manyuruah, itu kan adaik awak. Ah, kalau kito liek Al-Quran, itu Al-Quran nan manyuruah. Adat itu kaum muslimin lah manyasuaikan diri dengan Al-Quran. Karano urang Minang ndak ado baagamo lain salain dari Islam. Kalau ado kito urang Minang ko pindah agamo, tu ndak urang Minang lai. Sabab urang Minang adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Jadi, kalau lah kalua dari Islam, walaupun sukunyo Minang, jan disabuik jo Minang lai. Dia ndak berhak lagi waris, ndak berhak pusaka, ndak berhak gelar lagi. Karena apa? Dia telah keluar dari agama Allah. Sadangkan agamo Allah kapatang ko dipabaru urang baliak. Lai datang apak-apak ka Puncak Pato kapatang ko? Ha, diulang baliak. Supayo kito jan lupo. Baso di Minang ndak bisa diubah adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Jadi, a nan ka dibuek, ibu-ibu dan bapak-bapak, harus disepakati. Makanya orang Islam itu disuruh oleh Nabi, "Kun kal yaden wala takun kal ainen." Hendaklah kamu orang Islam tu seperti dua tangan, jangan seperti dua mata. Ambo kalau jo Hijriah, umua ambo kini lah 73, apak-apak ini. Kalau jo Masehi, 71. Jadi, tahun Hijriah ko, Pak, nyo ingekan baso awak lah gaek. Tahun Masehi nyo pamudo awak. Jadi, kalau kita menghitung kelahiran kita dengan Masehi, itu bakurang 2 tahun dari umua nan sabananyo. Kemudian, tahun Hijriah itu dihitung menurut peredaran bulan. Sahinggo kalau awak batanyo ka urang, tadanga dek awak tetangga ka baralek, bulan a ka baralek. Maka tahun Islam tu tahun kamariah, berdasarkan bulan. Ada ndak kita selama ini, bara matoari lai anak ka baralek? Ndak ada. Dima se kito cari, ndak ada. Biar bahasa Indonesianya, beberapa bulan lagi. Ndak ada orang bertanya, beberapa matahari lagi. Tapi karena kita dijajah oleh orang Masehi, yang kita pakai itu. Tamasuak ambo, ambo tanyo jo ayah ambo dulu, tanggal bara ambo lahia jo Hijriah, Pak. Ndak ado doh. Waang lahia tanggal 10 Juni, hari Ahad, tahun 1952. Matoari ka naiak. Waang lahia. Ambo cari, basuo lahia ambo tu tanggal 27 Zulhijjah tahun 1372. Jadi bulan Zulhijjah ambo lahia, pi lah tanggal 27. Nah, mako jo Hijriah umua ambo lah 73. Jo Masehi 71. Semua kita, bapak-bapak, ambo raso kalau ndak bausaho mancari, ndak bara kito nan tahu lahia jo Hijriah ko. Bapak-bapak nan di muko ambo kini ko lah, ado nan tahu lahia tanggal bara jo Hijriah? Ha, ari kini se tanggal bara Muharram? Itu akibat penjajahan, Pak. Lupo awak jo tahun Islam, awak maapa tahun kapie. Kapie. Ya kan? Kini tanggal bara? Tanggal 24 Muharram, semenjak magrib tadi. Ya kan? Ha, 23 malakik matoari tabanam. Itu hebatnyo tahun Hijriah, Bapak. Nyo nyatoan hari malam dulu, baru batuka tanggalnyo. Tahun Masehi, tangah malam maniang tu hari urang mancilok jawi tu. Alun tantu hari ka siang lai, tanggal lah nyo tuka. Harinyo aneh, 31, 30, 29, 28. Padahal Nabi mengatakan, yang sebulan itu tidak sampai 30 hari, tapi 29 koma sekian. Maka Rasulullah kerap kali puasa Ramadan itu hanya 29 hari. Jadi ndak sampai hari ko menurut Hijriah 30 nan sabulan tu, Pak. 29 koma sekian. Di Masehi ado 31, ado 29, ado 30. Nan anehnyo ado 28. Jadi penjajah ko, Pak, lamo tapangaruah dinyo, antah pabilo ka abih. Cuitu jo produk hukum. Iya kan? Apa-apa kalau kito baco kitab undang-undang hukum pidana tu, tu bahasonyo banyak bahaso Belando, Pak. Hukum Belando ko jo nan kito pakai kini. Hukum Belando ko samo jo lawah mambuek sarang. Kalau di Sungai Ipuah, Nagari Sitanang ko, lawah tu a namonyo? Lain lawahnyo. Ya, laba-laba bahasa Indonesia. Ya. Jadi, lawah ko kalau ka mambuek rumah, ndak ado manyiapkan koral, kasiak, semen, batu, basi, ndak ado. Nyo rantang sajo dari aia ludah. Nyo santang ka sinan, nyo rantang kamari, nyo rantang siko. Nyo duduak di suduik lai. Jadi sarangnyo tu sakaligus tampek tingga, ya kan? Nan kaduo untuak manjarek makanan. Jadi apo nan lalu ka sarangnyo tu tajarek. Tapi nama nan tajarek tu? Rangik, nyamuak, kapindiang, samuik, tungau. Tapi kalau kumbang lalu ka sinan, putuih jariang lawah tu, jo lawah-lawah tu nyo kaja di kumbang. Aco itu jo hukum di Indonesia ko sampai kini. Itu nan ka dipajuangan dek anggota DPRD. Sabab awak digaji dek rakyat. Baa hukum Allah ko jalan lai. Ambo danga liau Pak Datuak Pangeran ko dari Partai P3 lo, a lambangnyo ko? Ka'bah. Iya kan? Ka'bah lambang. Apo itu hukum di Indonesia ko? Nan ketek tasangkuik, nan gadang lah lapeh. Cubolah Pak paratian. Si Masiku dulu ni usul sampai kini. Ha. Urang mancilok coklat, urang mancilok karambia. Jadi anggota DPR ko ya rapek ka rapek deh. Bausaho memperjuangkan. Karena ini agama Allah. Nan disabuik tadi, iduik awak di dunia ko kecek Buya Hamka, ka lahia ka dunia, Pak. Ya kan? Ah, sagitu iduik awak di dunia ko nyo. Sakali mairuik angok, sakali maambuihan. Yang salanjutnya itu hidup di akhirat. Cuy, itu bana sabantanyo iduik di dunia. Awak tatipu tu. Tatipu dengan bermacam-macam permasalahan. Ya kan? Ai, iduik ya sangok. Nan kaduo, di sungai, namonyo tadi Sitanang. Kalau dipindah ka bahaso siko, Sitonang. Ado ndak di Sitonang ko anak bayi lahir, tangihnyo cubo itu, "Ndak mak bali anak kue tu." Ado? Ndak. Anak lahia di Sitonang, anak lahia di Baso, anak lahia di Amerika. Joe Biden, Firaun, Namrud, Pak Jokowi, Pak Suharto, Ristawardi, Datuak Pangeran. Samo se tangihnyo kutiko lahia tu. Ya, ya, ya. Iyo. Tangannyo takapa atau takambang? Takapa. Kakinyo tangkek atau monjol? Tangkek kakinyo, Pak. Tu anak bayi. Bangkonyo mangea. Nyo bajanji ka Allah dulu. "Alastu birabbikum?" Itu pertanyaan Allah. Jawab sadonyo tu, kutiko angok ka ditiupkan ka tubuah, qalu. Iya kan? Putin manjawab, qalu. Karl Marx, qalu. Hitler, qalu. Soekarno, qalu. Ristawardi, qalu. Berkata semuanya, roh-roh yang ditiupkan ke tubuh itu, "Bala syahidna, kami jadi saksi, ya Allah, Engkau Tuhan saya dan kami akan patuh kepadamu." Ah, inyo mangea lahia tadi, lai ka tapacik janji ko ko. Ternyata memang banyak yang mukir janji. Jan urang kapia lai, Pak. Urang Islam ko sajo, di satiok daerah, ado ndak nan indak salat? Kalau urang kapia tu kan lah jaleh tu, urang ndak Islam. Itulah jaleh tu mah. Orang Islam yang tidak salat, ado ndak di nagari Sitonang? Cuma nunjuak sia nan tak salat. Ah, kiro-kiro ma nan babayo urang co itu jo kapia asli, Ustaz? Babayo urang co itu lai. Nyo mangicuah dirinyo. Nyo bersahadat, nyo basunaik, kutiko nikah jo Pak KUA, nikahnyo sacaro Islam, tapi nyo ndak salat. Di nagari Sungai Ipuah ko ado sawah, Bu. Jo a urang mambajak sawah siko kini? Jo masin. Nan jo kabau ndak ado lai. Di kampuang ambo di Baso masih ado urang jo kabau, tapi nan gaek-gaek. Nan kato ambo, "Da, ba mangko indak jo masin, dek? Taguncang badan awak lah gaek ko jo masin tu." Talok, tu nan mudo-mudo. Jadi jo kabau jo baliau tu bagolai, pi sudah jo sawah. Ah, kalau kabau tu di muko awak, Pak, nyo ingekan awak wakatu salat. Ndak samo jo masin. Sabab binatang instingnyo tajam. Akanyo ndak ado, akanyo ndak ado, tapi instingnyo tajam. Contoh, kutiko ari tsunami di Aceh. Sabalun tsunami tu tibo, aia kan manyusuik. Bab itu, karano lauik nan pacah tu masuak aia ka dalam. Mandanga aia angek masuak ka dalam tu, buruang-buruang lauik lari sambia babunyi ka bukik. Karo di bukik baeboh. Lai barakanyo? Indak, tapi instingnyo tajam. Akan ada bahaya besar sesudah ini. Manusia mancaliak aia susuik, ikan baserak-serak di lauik tu. Aia susuik jauah tu, ha. Nyo kaja ikan ko dek urang. Sadang barabuik ikan, ombak gadang berkekuatan 3000 kilometer per jam. Tu kekuatan tsunami tu larinyo. Pesawat malarian awak ka Makkah, Pak, 1000 kilometer per jam. Ko 3000 kilometer. Ba ka lari. Nah, binatang tahu nyo, Bu, nyo tabang ka bukik. Urang ndak. Iya kan? Jadi, karano instingnyo tajam, kutiko urang mambajak di sawah, iya kan? Lah sudah urang mambajak sajak pagi sampai zuhur, urang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lansuang kabau ko tagak, ndak nyo elo bajak lai. Bang ko tagak ang, kecek urang bajak lekang. Ndak tadanga dek urang azan. Ka salat waang, aden ni mah lo salat, aden kabau. Waang kan urang kan. Ah, salat waang dulu. Panuahi syariat Allah, kami kabau ko ndak disuruah doh salat. Sabab kami ndak barakah. Kutiko waang sadang salat, den bisa bakubang, bisa makan rumpuik. Sasudah salat, beko minum kopi, atau mambajak lo awak malakik wakatu asar baliak. Lai ka namuah beko istirahat lo magrib, atau mambajak lo malakik wakatu isya, den namuah sajo. Ah, sudah salat isya, ko samo pulang awak lai. Ah, kecek urang. Ah, kini ambo tanyo apak-apak tu. Yo, ibu-ibu nan datang malam kini ko lai sehat sadonyo? Lai. Kiro-kiro nan dikecek kabau ka urang tadi salah atau bana? Ragu manjawabnyo. Kalau ado mangecek yang salah tu sakik urang. Ah, jawab urang tadi, sawah saketek lai tingganyo, taruih se lah. Aden ndak lo salat dah. Ah, jawab kabau lai, ah, samo sajo den. Jadi kalau ado jo anak kamanakan awak, nyo baagamo Islam, sampailah suruah salat. Ko ado contoh ciek lai. Nyo kan tadi sasuai mangko manjadi, saukua mangko takana. Jadi kito kana manganan. Kalau lah saukua awak beko, sadonyo lah bardiri managakkan salat, dan lebih-lebih salat subuh berjamaah ramai, itu akan turun barakah dari penjuru langit dan bumi. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Sekiranya penduduk suatu negeri beriman dan bertakwa. Orang beriman bertakwa tu sia? Urang Islam. Urang Islam tu baa? Mendirikan salat. Salat tu baa? Mencegah pekerjaan yang keji dan yang, kalau orang sudah salat semuanya, pekerjaan yang keji dan yang mungkar ndak akan dikerjakan orang. Narkoba akan kalah, minuman keras akan punah kalau orang semuanya tanha anil fahsya'i wal munkar. Nah, kini narkoba-narkoba tu banyak ka kampuang masuak. Karena apa? Saya lihat, Bapak-bapak, yang banyak lalai salat itu, ya kan? Memang generasi muda. Kutiko urang salat, nyo bagitar sanjo tu, Pak. Lagunyo Gereja Tua. Nanti, kalau tibo bala, caliak. Cino ko batang ko, Pak. Pak caliak videonyo. Iya kan? Dek mulai-mulai manguasoi nagari awak, nyo baleh kontan dek Allah. Indak tantu eskalator, indak tantu hotel, nyo anyuik dek banjir. Apa malawan Allah? Jadi sampai manyampailah awak pakaro salat. Saukua mangko manjadi, sasuai mangko takana. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat. Ibu-ibu jo itu pulo, ka suami awak. Buliah ambo tanyo ciek, Bu? Buliah? Andaikan ibu dengan amal saleh masuak sarugo nanti, nan ka ambo tanyokan, ibu sia ingin suami ibu di sarugo tu? Kalau ambo ibu tanyo, "Ustaz, sia ingin bini ustaz di sarugo?" Bini ambo nan kini ko, nan lah mati tu. Bab itu, Ustaz, nyo mudo baliak. Kutiko mudo dulu ambo nikah itu, ndak tangguang rancaknyo tu. Rambuik garitiang, galak bapiciang, iduangnyo co dasun tungga, antaro pesek jo mancuang. Bibia tipih asam sauleh, giginyo putiah co bintang timua. Kalau nyo minum aia putiah ko, mailia siko nampak. Ambo ndak mintak persetujuan apak, bini ambo rancak tu doh manuruik ambo. Kalau ndak rancak manuruik ambo, lai ka namuah ambo nikah? Indak. Jadi saya mohon kepada Allah, setiap hari saya salat, setiap hari saya berdoa, "Ya Allah, pertemukanlah kami kembali nanti di sorga." Ba mangko baitu, awak di sarugo tu ndak gaek-gaek lai, Bu. Ndak sakik-sakik. Bantuak awak, kalau ibu-ibu, bantuak anak gadih umua 19, nan lah bantuak taruang bauwok kini ko. Lah bakarenyuik muko tu sadonyo. Ah, nanti mode anak gadih umua 19. Kulik putiah rancak, tinggi 37 meter, satinggi Siti Hawa. Jadi, nan itam-itam kaliang ko saba sajolah. Asa masuak sarugo nanti putiah. Nan pendek-pendek saba sajolah. Nanti tonjang tinggi jangkung. Andak gaek-gaek taruih lai. Bantuak umua 19 tu sajo, salamo-lamonyo, bahaso Al-Qurannyo, khalidina fiha. Awak nan laki-laki ko, Pak, tinggi 47 meter, kulik putiah, wajah 25 tahun. Ya Allah. Ndak ado perubahan tu lai. Siko kan berubah taruih, ya. Jolangnyo gigi tangga sabalah kateh. Sudah tu garaman tangga sabalah suok. Sudah tu habih nan di muko, dituka jo gigi palsu manggarik-garik. Tapaso ka makan kacang goreng, ditumbuak di tampuruang. Atau dibituan sajo gigi tu. Ah, di sarugo ndak ado co itu. Ya kan? Gagah sadonyo. Mudah. Ya kan? kita makan yang enak-enak di dalam sorga tu, tapi ndak buang aia. Jadi ndak sakik ya tu, Pak Ustaz, makan tiok hari lamak-lamak, buang aia ndak ado. Ah, itulah surga bedanyo jo dunia. Makanan yang tidak berguna bagi tubuh diolah oleh Allah menjadi keringat. Keluar dia di pori-pori ini, baunya bau parfum kasturi. Ado ibu-ibu nan datang kini pakai parfum kasturi? Kalau ado tu KW tu. Nan aslinyo dalam sarugo. Apalu awak se bau parfum kasturi. Jadi, makanan nan tak paguno diolah oleh Allah jadi keringat. Ado istimewanyo ciek lai, Pak. Istri awak masuak sarugo lo. Kan itu istri awak nanti tu. Batambah jo hurun ain sembilan yang diciptakan oleh Allah dalam sorga itu. Urang awak manyabuik bidodari, Al-Quran manyabuik hurun ain, sambilan urang. Ado nan batanyo-tanyo, tapi ndak baa ambo jawab lah. Sambilan tambah jo bini awak ciek, 10 bini. Maaf yo, Pak, lai talayani dek awak tu, Ustaz. Awak ndak gaek di sarugo tu doh, Pak. Ndak ado nan layua-layua model ko kini. Kini kalau lah 71, 72 ko, Pak, kalau banyak ngilu-ngilu tulang, Pak. Ndak salincah dulu awak lai. Adi sarugo tu awak bantuak pamuda baumua 25. Atau ka nyo agiah dek Allah bini sambilan lai. Ndak ado dirusak urang lah tu. Ndak ado dikijok urang. Dia diciptakan dalam sorga. Jadi, apak-apak, saba sajolah babini ciek ni. Nyo tambah dek Allah di sarugo sambilan nanti. Tapi kalau ingin masuak sarugo, jan marokok jo. Nan makruh tu, Bu, makruh tu, kalau sahabat Nabi jo Nabi, kan makruh. Makruh tu sabananyo kan ndak haram doh, buliah sajo. Pi Nabi nyo tingga nan makruh tu. Walaupun makruh, kan ado bapandapek tadi, makruh rokok tu, nan makruh tu ditinggaan. Karano subahat. Labiah-labiah kalau kito bacucu ketek di rumah, Pak, baru lahia, atau di bitu jo asok rokok. Iya kan? Ah, tairuik di paru-parunyo. Paru-parunyo ndak samo jo awak lah. Imunnya belum kuat. Nah. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, kito kan bakalompok nanti. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Tibo di pintu sarugo tu, samo-samo nanti. Sia tu? Jamaah masjid, anu namonyo, Syuhada. Darussalam. Tambah jo jamaah masjid tetangga nan datang malam kini, jamaah musala di kanagarian Sitonang, Sungai Ipuh, dan nagari-nagari lain yang berkunjung. Karena sekarang informasi ini cepat, karena ada media sosial. Di-share se di grup tu, alah tahu se jamaah, ado pangajian di Sitonang kini. Bisuak di sinan, bisuak di Gaduik. Ha. Cepat tersebarnya kabar itu. Datang. Ah, ini kaum muslimin yang terhormat, sesuatu yang sangat, apa namanya, menguntungkan bagi diri pribadi kita, menguntungkan untuk masyarakat. Jadi, orang kaum muslimin akan tahu bahwa di daerah itu masih kental orang-orangnya mengamalkan Islam. Walaupun pai mangaji tu sambia lalok. Ba mangko tahu, Ustaz, urang lalok, ya nampak dek ambo dari ateh tu. Tapi ndak salah, urang awak Minang ko yo santiang manyambia, Pak. Sambia badiang, kalamai masak. Sambia bakayuah, biduak iliak. Sambia manuai, bilalang dapek. Sambia mandanga kaji, mato lah lalok. Kaji dapek, kantuak lah dapek. Cuma kalamahannyo ado. Dahulu, kalau urang mamubek katiak amih, kan alun ado Rexona lai. Alun ado Nivea. Ajo diurek bang, jo turisi, sadah, daun kunyik. Ha, kutiko nyo mananyo nubek tu ka urang, matonyo takantuak. Tibo di rumah, beko nyo tanyo dek bininyo, "A ubek katiak busuak uda tu?" cek. "Tarasi jo daun kunyik." Nan kecek urang manunjuakan turisi. Kalau tarasi diluman ka katiak, wah, ka katiak. Ah, itu kalamahannyo kalau mandanga kaji lah lalok. Nan kecek Jimmy, nagari nan kito turuik kini ko, ayah, ndak sajauah Kapatang tu doh. Iya kan? Kironyo ambo uku-uku antah nan ma nan jauah. Iya kan? Asa jauah tu kami datang. Iya kan? Dari Padang tu, awak lalok, lai bataratik, ah. Kaum muslimin, a kecek malaikat lah tibo di pintu sarugo tu. "Wa qala lahum khazanatuha, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin." Masuklah engkau ke dalamnya, engkau di sana tu khalidin, selama-lamanya, ndak keluar lagi. Di dunia ko sadonyo sementara. Iya kan? Jadi bupati awak duo periodenyo, Pak. Ndak buliah nan katigo. Ado kawan ingin nan katigo, ndak jadi doh, Pak. Ndak buliah doh, Pak. Ha, tu. Ha, itulah, sadonyo sementara di dunia. Jadi ustaz ko, Pak, bebas mangecek ko, kutiko di ateh ko, kama. Jan cubo pai ka lapau ko, "Hei, kalian ndak sumbayang," jo tangannyo awak dorang di lapau tu. Ah, urusan ang je. Masuak sarugo salang surang je. Tapi kalau di surau ko diundang, dijamu makan di anggota DPR tadi, di rumahnyo, urang baluik jo lado mudo jo jariang, tambah lo karupuak jariang, tambah lo gurai kaluik. Mudah-mudahan masuak sarugo anggota DPR ko jo bini. Sabab magiah urang makan tu gadang pahalonyo tu. Ibu kan lai mambawa kue kini, ya. Kok dapek ondeh-ondeh lah ini bawa. Baitu. Lamo takana di jamaah, malaki pulang beko karambia tasalek jo di siko. Hanyo doanyo di jamaah. Ma nan tuo ondeh-ondeh jo lamang. Tuo ondeh-ondeh, ondeh-ondeh ketek lah bauban. Lamang lah gaek babaduang juo. Jadi, pintu sarugo lah dibukaan, awak disuruah masuak ka dalam, pintu tabukak, tu nampak isinyo sabagian, sabagian baru 60 tahun kecek Nabi awak mangango se. Mancaliak rancaknyo tu. Tapi ndak samo jo 60 tahun di dunia. Iya kan? Nah. Cuma 6 ari di dunia. 6 ari kan lamo jo mangango se tu. Ha. Yo itu ni malaikat Ridwan. Bro, masuaklah, cek. Jan mangango jo, cek. Tibo di dalam, dak tangguang-tangguang, yang tidak bisa dibayangkan. Ibu-ibu, kalau kini paliang-paliang galang, kaluang, cincin, dak tamuek di tangan, diagiah kaki bagalang. Kan ado kini. Ah, nanti meja makan, cerek, piriang, cangkie, kurisi, tu dari ameh. Di sarugo tu. Lai ndak dirampok urang tu, Ustaz? Tukang rampok urang masuak narako sadonyo. Ado di lua surang. Ado, aman. Kini kito laki-laki di dunia ko manuruik hadis Nabi, Pak, kan ndak buliah pakai abeh. Urang dulu manjawab, ulama dulu, "Baa mangko ndak buliah ka awak laki-laki ko pakai ameh, Pak Ulama?" Jawab ulama, "Urang banyak nan miskin. Awak pakai ameh, dibuek cincin. Ah, tibo di tampek urang miskin, digawik jo kaniang tu." Awak cincin ameh mah. Ibo ati urang. Ternyata di zaman sekarang, orang kesehatan dan orang kimia telah menemukan laki-laki pakai emas, emas tu ndak samo jo perak, Pak. Pori-porinyo tatap gadang. Ya kan, walaupun nyo alah haluih buatannyo, pori-porinyo tu masuak ka dalam pori-pori awak, sehinggo capek awak pikun dinyo. Itu sabananyo mangko dilarang awak pakai ameh. Urang padusi, baa mangko buliah? Urang padusi tu haid, Pak. Jadi, satiok masuak ka pori-porinyo, ameh tu kalua malalui haid. Iya kan? Jadi, apak kalau haid, pakailah ameh. Nah. Jadi, nan dilarang Nabi tu hukumnyo haram, kemaslahatannyo untuak awak. Baa mangko dilarang pakai ameh, capek pikun awak. Masuak ka dalam pori-pori awak. Bara nan ka aluihnyo ameh tu. Kalau perak ndak, aso-aso ndak. Ya kan? Jadi, apa saja di dalam Islam ini, dilataklah sebagian pendapat ulama, sebagian ndak. Sia lo nan malarang manusia perhiasan disuruh Allah mamakai. Ya kan? Nah, tapi yang subhat-subhat itu rancak kito tinggaan daripado kito karajokan. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah, apak-apak, ibu-ibu, kalau pai ka Medan, rancak mambawa nasi. Tu maindaan subhat di jalan sampai ka Medan tu, kalau kito pai jo oto. Ya kan? Karano khawatir beko urang sinan banyak manggulai anjiang. Urang Batak itu, Pak, nyo gulai anjiang ko. Nyo heran jo urang awak, urang Minang, urang Sumatera Barat tu baa tu, pi anjiang ko najis, haram, pi nyo paluak je nyo. Yo, ado urang awak maluak anjiang. Heran urang Batak, baa lah urang Islam di Minang tu sabananyo. Kalau di awak dimakan anjiang, di awak ndak baa, jadi makan, ndak dipaluak aja. Galak kudian nampak. Memang itu kenyataannya, kan? Ndak bisa kito bantah. Apakah urang nan mamaluak anjiang ko beko, lai nyo samak bajunyo ko? Atau baliak ka nan tadi, nyo ndak salat-salat, ndak ado, Pak. Yolah, nyo tangguang sajo dosonyo dan sado. Tapi kalau salat, manyamak tu, ya kan? Tujuah kali dibasuah, salah satunya tanah suci, ndak talok di Vaseline. Ndak laku dah. Harus tanah suci. Karena sudah dilakukan eksperimen. Apa saja bahan-bahan pembersih ndak bisa menghilangkan najis anjing kecuali tanah. Ah, satiok pulang baburu lai ka manggali tanah tu urang. Dirandam kainnyo itu, ambo ndak yakin. Apa-apa ini. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah yang terhormat. Bu, ambo ndak manyelidiki sampai ka dapua ko doh. Ibu-ibu nan datang kini ko, ado ndak suami nan tak salat? Sabab dalam rumah tangga ado carito, Bu. Di rumah tangga rajo sia ado, sia tu? Rajo Fir'aun, tu bininyo taat. Namonyo Ibu Asiah. Sehingga Ibu Asiah itu namanya diabadikan sekarang oleh nama ibu-ibu dari Muhammadiyah. Ibu-ibu Muhammadiyah itu namanya Ibu Asiah. Nah, ibu-ibu yang terhormat, Ibu Asiah tu suaminya kafir, kejam. Anak laki-lakinyo bunuah sado di zaman inyo tu, ndak buliah iduik. Sudah tu nyo kecek lo dirinyo Tuhan, "Wa ana rabbukumul a'la," saya Tuhan yang tinggi. Tapi Ibu Asiah melayaninya sepenuh hati, lahir dan batin. Kalau ka mamasak Ibu Asiah tu pagi, Bu, nyo tanyo Fir'aun ko, "Da Fir, a nan ka lamak samba, Da Fir?" Ndak Firdaus doh, Firaun. Ibu-ibu lai batanyo ka suami pagi itu lo. Kalau di kampuang ambo, batanyo suami, "Bu, a samba awak kini, Bu?" "Ah, caliak salah di bawah tuduang tu. Nan banyak nak tanyo, Uda bara na, Uda maagiah pitihnyo." Alah luko ati suami jo lidah nan saketek. "Samba awak cangkuak tulang kini, Da. Ado uwok pario jo rimbang matah. Tu lauak kariang dirandang di pariuak ratak tadi. Harum baunnyo." Sanang hati suami tu, bitu-bitu kecek rakuangnyo mah. Tapi kalau sarupo itu jawabnyo nan tadi tu, kok luko di pisau tampak darah duo tigo, taweh panawa sanang nan indak tampak bakeh, jo betadin nyo sehat juo. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo, mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam, samo jo kain dimakan ngangek, lipek di lua ndak barubah, di dalam cayie tiok ragi. Ya kan? Jadi ibu-ibu, sudah tu alah Ibu Asiah tu. Di ateh meja makan tu ado cambuik kudo tu. Kan ado kusie pakai cambuik. Di ateh meja makan tu ado itu. "Ko untuak a iko ko, Diak?" cek Fir'aun. "Kalau ndak lamak samba, Da, Uda cambuik ambo jo itu, cek. Buliah ambo ubah dulu bisuak lai. Baa resepnyo nan ka lamak." Ibu-ibu lai masiang cambuik tu di ateh meja makan. "Kok ndak lamak samba, iko lakak ambo jo cambuik ko," lai ado. Nah, ado, ado lantak tu lah itu je. Begitu. Di awak ndak ka sarupo itu, Bu. Kalau ado suami ndak salat, ternyata beliau beragama Islam, pasti itu. Mungkin ibu ndak mau nikah dulu kalau ndak Islam. Jagonnyo subuah, Da, ka masajik awak lai, Da. Lai sampai ati nanti Uda masuak narako, ambo masuak sarugo. Ambo ingin Uda suami ambo baliak di sarugo. Ndak amuahnyo nyo jago tu, masuakan tangan awak ka dalam aia putiah. Kan lah basah saketek tu, kalatiak mukonyo. Jan saembe. Saembe ko heboh lo. Saindak-indaknyo harus jo disampaian, Da. Kok ndak mampan jo itu, Da. Anak awak kan ado padusi ciek. Mungkin ndak babarapo ari lai kito ka manikahan anak ko, karano etong lah masak. Kato buya-buya di surau ambo di acok majelis taklim, ayah nan indak salat ndak buliah jadi wali nikah. Lai sampai ati Uda rasonyo anak awak ko cieknyo, ciek sorang tongga babeliang, si buyuang sinan, si upiak sinan, Buah ati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paratian, taluak ancua danau baguluang, pasia manjadi pasimbangan. Kutiko anak ko ka lahia, kito baduo mandoakan, Da. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku. Kini anak awak lah gadih. Guno samkandih diladangkan, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih kito gadangkan, ka pangganti awak kok tuo. Da. Lai sampai ati Uda, wali hakim nan ka manikahan anak ko, anak awak cieknyo. Salat lah Uda, lo Da, lah sudahnyo nikah beko, kok baranti Uda, baranti lo lah. Tu sakurang-kurangnyo tu. Kok alun disuruah atinyo salat lai. Ha, tu. Karena apa? Agama itu saling mengingatkan. Kalau di rumah tangga suami istri itu, suami yang taat keduanya, maka rumah tangganya rumah tangga yang agamis. Dan anak-anaknya akan betah di rumah melihat papa dan mamanya taat salat dan selalu harmonis dalam bergaul. Tapi kalau suami istri sama-sama tidak salat, satiok hari batingkuah sajo, kemudian anak-anak ndak betah di rumah, dia mencari di luar, dia narkoba, dia LGBT. Kini ko sajo, Pak, bisa awak mangendalian anak bujang jo anak gadih awak, ndak LGBT, ndak narkoba, ndak pergaulan bebas, tu lah barasil lah mandidik anak. Apak buliah banyak batanyo, urang kayo dikirimannyo pitih ka Jakarta, katonyo anak ko kuliah di IPB, di ITB. Iya kan? Nyo jadi agen narkoba, kirimnyo pitih dari kampuang. Ini. Jadi, peran agama itu menentukan keselamatan dan masa depan anak kita. Bu, batanyo ambo ciek lai, lai buliah? Tapi sabalun ambo lanjuikan batanyo, ibu-ibu nan datang kini ko, ado ndak nan baru nikah tadi pagi? Ado? Apak-apak ado? Kalau ado, ba, Pak Ustaz, buliah pulang? Pulanglah, nan ma nan nikah tadi pagi. Ba mangko baitu, "An-nikahu sunnati," nikah tu sunnah ambo, kato Nabi. "Faman raghiba an sunnati," sia nan ndak sanang jo sunnah ambo. Urang tu tadi manyangko wirid ko sudah magrib, nyo lah lamo tibo siko, kironyo wirid sudah Isya, lamo lo mulai. Iya kan? Ha, para jamaah yang terhormat, akininyo lah rindu jo lakinyo, ka tagak se nyo malu. Akini ambo agiah wakatu, kalau ado, pulanglah. Ndak ado doh. Sia nan kalua beko, sabalun ambo sudah, kito sorak-i nyo baru nikah tadi, walaupun nyo lah gaek. Kita lanjut. Di Sungai Ipuah, Nagari Tonang ko, ado binatang bajalan karusuak, di baso namonyo sirangkak. Siko ado? Sirangkak nyo? Ndak, iyo kapitiang yo. Ha, yo, ado urang manyabuik kapitiang, ado sirangkak. Alah ibu mandanga carito kapitiang ko? Tapi beko dapek lo gala dek ambo ciek lai mah. Gala ambo lah banyak, Bu. Kalau di Duri ambo digalai urang Ustaz Karambi. Sia mangaji malam ko Ustaz Karambi aja. Di Jakarta, sia mangaji ko Ustaz Kapindiang. Kini ambo ka mancurito kapitiang, mungkin dapek lo gala siko. Sia mangaji Ustaz Kapitiang atau Ustaz Sirangkak. Coba Ustaz, namonyo, nyo sagalo bajunyo oren. Ayolah Ustaz Oren, tu namonyo kan? Namonyo kan ndak si Oren tu, tu nah. Ha, tu. Jadi kapitiang ko lah sakik-sakik, anaknyo baru kalua dari talua. Ya kan? A kato induaknyo ko ka anaknyo ko, "Yuang, iyo, sajak kalian kalua dari talua, lai kalian paratian ambo?" "Lai, cik. Baa ambo nampak, cik." Ka sinan namonyo nagari ko? Sabalah kamari. Ah, pokoknyo kapitiang tu madoknyo ka sinan, nah, jalannyo kamari. Iyo itu ka jalan kapitiang. Tapi capek dari itu. Lai tahu kalian mangko co iko jalan ayah? Ndak tahu doh, Yah. Kami kan kalua dari talua, baru ndak pangalaman. Iko dek urang tuo ayah salah didik dulu, nah. Kini ayah lah gaek, mungkin ka mati doh lai. Bapitaruah ayah yo, nak. Kok dapek pitaruah ayah ko dipacik jo tangan kida, diganggam jo tangan suok, disimpan di dalam ati, jan lupo-lupo, nak. A pitaruah ayah. Kok baraja kalian bajalan, jan ditiru jalan ayah, ndak, nak? Ndak, Yah. Alah mati ayah kapitiang ko, lai barubah jalan anaknyo kini? Ndak, model itu jo. Adek apaknyo mairiang, anaknyo mairiang jo. Makanya kita sebagai orang tua harus, kaum muslimin, mairik parang jo barani, mairik karajo jo usaho. Kita berusaha dulu. Pertama, sepakat kita dengan ibunya. Sasuai mangko takana, saukua mangko manjadi. Kita arahkan anak kita berdua ini. Nah, begitu. Ah, kawak kadang-kadang suami isteri ko balain pandapek, Pak. Ado anak gadih, datangnyo ka induaknyo. "Ma, iyo, awak ka pai bakemah, Ma." "Bakemah?" "Iyo." "Kama?" "Ka Arau." "Jo sia?" "Jo Dajon." Dajon tu laki-laki, padusi? Laki-laki. Ah, bagi padusi, laki-laki tu ndak kawan. Tapi lah, lawan. Anu kecek induaknyo ko, "Pailah nak, buliah berkembang lo kalian." Ya. Bao tarason kayo, sabab ari malam masuak angin beko. Mako lah dapek izin dari induaknyo tu. Hanyo pai lo ka ayahnyo lah. Ayahnyo imam di musajik. Ya, ama lah maizinan. Ka pai bakemah, Yah. Jo sia? Jo Dajon, Yah. Jan lai, nak. Ka bagiah kupiah kulik kampia, Yah, nak. Kalian bujang jo gadih. Kalau nan pai ko komunitas kampus, itu ada dosen pembimbing. Kalau yang pergi itu siswa, ada guru pendidik. Itu ayah izinkan. Kalian kaian pai sabapasangan baduo-duo malam bakemah. Ah, nan ka tajadi beko, nak, jan pai lai. Ah, kecek induaknyo ka suaminyo tadi, "Uda ko ndak mancubo mudo, eh. Padia sajolah." Ah, nan imam sajik ko yo takuik lo dek bini. Lah maiduang sajo. Alah pai anak ko. Pai anak ko kemah. 3 bulan pulang bakemah tu mutah-mutah. Yo, diacok ka sinan, acok ka sinan, masuak angin kembung. Ah, tapaso dinikahannyo samo di SMA. Nikah palampok malu tu, yo. 3 bulan sudah nikah, lah lahia anak padusi, nyo agiah namo Siska, siap sabalun kawin. Itu banyak tajadi kini tu. Nan sarupo itu tu. Jadi, kito suami isteri tu, saiyo mangko sakato, sapakaik mangko, kalau suami awak malarang, isteri harus malarang. Jan ciek manyuruah, ciek malarang. Ndak ado kehormatan awak sabagai urang tuo. Ado lo lai, tibo pacarnyo malam ari Akek ka rumah. Pa, Pa, Ma, kami kalua sabanta, Ma. Kami kan lah batunangan. Ko ingek-ingek juo, Pak. Tunangan alun nikah doh, Pak. Samo sajo urang lain dibawa tu nyo haram. Yo kan? Jan lai. Apaknyo lai tahu jo agamo, jan pai lai. Ndak izin, Pak. Sabanta nyo, Pak, nak kecek. Yo kan? Indak, indak bisa. Pokoknyo indak bisa. Indak apa izinkan. Ah, tu nyo gosok-gosok bahu apak ko. Pak, biko nyo balian di uda ko mi ayam. Ah, pailah se. Mandanga ka dibalian dek pacar anak awak ko mi ayam, apa izinan ko? Alah bantuak ayam tu nyo sinan. Ayam lai ado malapor ka Pak KUA? Ndak ado, nyo gareseh dek ayam jantan bagian sabadan. Cur, kecek ayam jantan. Cur. Ndak malapor ka Pak KUA ado bagian sabadan. Ah, lamo-lamo tu batalua. Iyo kan? Lah batalua ayam batino ko lai sayang lakinyo ka inyo lai. Sampai kapan? Sampai ayam batino ko maram. Tanyolah dek Apak di ma se nagari, kalau ayam batino lah maram di talua, lakinyo ndak pulang-pulang lah tu. Baa mangko itu tu, Ustaz? Ayam maram ko badan kuruih, bulu tangga, amo banyak. Ndak katuju dinyo. Nah, mangkonyo jan ditiru dek anak-anak gadih ko, salampau kanai ati ka apak ayam. Apak ayam tu yo gagah, Pak. Kukuaknyo balenggek, susuahnyo panjang, ranggahnyo merah, bulu rambainyo taba. Yo terkesima ayam batino jadi. Tapi ndak ado kasih sayang kalau bininyo lah maram. Lah awak se marami talua, 20 hari, 21 hari manateh. Iyo kan? Lah mulai anak ko baraja bajalan, tabang mangakeh, ah, basuo di simpang Lubuak Basilang suami ko. Da, lah lamo nak Uda ndak pulang. Ambo ndak pandandam doh, Da. Anak kito 20 ikua ganteng-ganteng sarupo Uda ko sadonyo. Pulanglah Uda baliak, Da. Ka bukik samo mandaki awak, ka lurah samo manurun, tasia samo anguih, malalah samo patah, manyuruak samo bungkuak, tatungkuik samo makan tanah, tatilantang samo minum ambun. Da, pulanglah Uda baliak, caliaklah anak awak. Ah, kecek ayam jantan ko ka bininyo. Jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo, manjo juo diak, Uda lah babini ciek lai. Iyo kurang aja. Atu mangko ayam jantan ko tiok ari ka ari rayo nyo dabiah dek urang. Karano gilo babini panjang. Ado ndak urang sarupo itu? Kalau jadi yang gua minum. Jadi, keharmonisan di rumah tangga menjadikan kita suami istri berwibawa, taat beribadah, kita akan jadi panutan dari anak-anak. Kalau rumah tangga kito kacau, ya kan? Kemudian para jamaah kaum muslimin dari kusuik manjadi kusau, mako para jamaah anak jo cucu awak manjadi ancau kabirau. Ah, itu nan ka tajadi. Ah, untuk itu kaum muslimin, semua nabi-nabi mengkhawatirkan itu. Bacalah surat Ibrahim, doa Nabi Ibrahim ka Allah. "Rabbi habli minas salihin." Nabi Zakaria, "Inni khiftul mawali." Nabi Zakaria tu cucu Nabi Ibrahim. "Inni khiftul mawaliya min warai wa kanat imraati aqira." Ya Allah, Yang ambo khawatirkan generasi pelanjut sesudah ko, ha. Agiahlah ambo anak. Nama? Waj'alhu Rabbi radiya. Anak yang Engkau redai, ya Allah. Nabi yang berdua itu, Bu, doanya itu kapan? Ibarat kito ka batanam, Bu, kan tanah tu dilunakan dulu. Ya kan? Dicari bibitnyo. Ah, bibit tu ado di dalamnyo lembaga. Ah, ketika lembaga itulah beliau berdoa, "Rabbi habli minas sholihin." Bukan salah. Anak awak lah gadang-gadang kini ko dibaco jo "Rabbi habli minas sholihin" tu ndak baa, Ustaz, ndak baa. Tapi yang paling pokok itu ketika lembaga itu akan pecah. Kalau kacang, lembaga anonyo, bijinyo kan duo. Kalau jaguang tunggal, maka kacang tu pecah. Ama lembaganyo tu ijau keluar. Ah, itu nan ka manjadi kacang baisi banyak. Ya kan? Ah, kalau lembaga ini sehat, daunnya akan rimbun, bungonyo co bintang timur, bungo jatuah putiak kalua, dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, arago tatakok di nan maha. Ah, seperti itu juga kalau kita berhasil mendidik anak. Bu, oh, Bu, kalau awak lah mati, kecek Nabi, kan putuih amal. "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalatsin." Kecuali tiga. Yang tiga itu apa? Pertama, sadaqah jariah. Bapak Ibu yang sahamnya ikut membangun masjid kita ini, itu sadaqah jariah. Kalau nyo tuka dek urang masajik baru, baa, Ustaz? Ndak baa. Ado urang yang cen ilang wakaf urang nan lamo, ndak. Ndak ilang. Ya kan? Cuma musajik tu dipabaru. Sudah sadakah jariah tu, ilmu yang bermanfaat. Ya. Jadi, kalau ado ilmu nan bermanfaat, aja sadonyo, Pak Ibu. Jan ditahan-tahan. Ada ilmu yang tidak bermanfaat, ado doa, ilmu-ilmu sihir yang bekerja sama dengan jin. Ah, itu ilmu ndak usah dipelajari. Itu ilmu membawa kita ke neraka. Yang akan kita pelajari ilmu yang bermanfaat. Yang ketiga, doa anak yang saleh. Jadi, beruntunglah kita kalau dapat anak saleh. Ado ibu-ibu manangih kutiko ustaz mangaji, "Baa kok nangih, Bu?" "Ambo ndak baranak, baa ka dapek anak saleh." Ya kan? Itu salah satunya anak saleh itu. Ado duo lai tadi mah, sadakah jariah dan ilmu yang bermanfaat. Pabanyak sajo sadakah. Ado jalan tadi kotak sadakah, Bu? Lah jalan? Lai baisi? Lai ndak pura-pura lalok kutiko kotak tu lalu? Kito jalehan saketek, yo. A bedanyo sadakah jo infak? Kalau ambo caliak, Pak, di ma se musajik tu, ado kotak infaknyo di pintu ka masuak tu. Tu tatap infak di sinan disurekan, ndak sadakah doh. Supayo urang maisi kotak tu taruih. Kalau sadakah, bisa dituka jo galak. Nah, tu Nabi ngecek, "Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah." Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadakah. Ah, ibu lah barangkali galak jak tadi. Itu sadakah. Jadi kalau sampilik kariang awak basadakah jo pitih, galak sajo pabanyak. Tapi kalau infak, lalu kotaknyo jan galak sajo ka kotak tu, ndak baisinyo. Ya kan? Galak sajo ka kotak infak tu, ndak baisinyo. Di kotak infak tu diisi. Dia akan dikelompokkan menjadi sadakah jariah. Nah, balasan dari infak tu, Bu, indak pahalo sajo, Pak, tapi juga akan diberi oleh Allah penggantian materi. Cobalah Bapak perhatikan orang-orang yang pemurah, Pak, itu pitihnyo ndak amuah habih. Kaum muslimin, kini lah banyak urang kayo-kayo nan mambuek musajik sorang. Nyo wakafkan untuak suatu kampuang. Kalau apak pai ka ateh, di Piladang tu, cik. Tu urang manggali ameh buek tu. Nyo suruah urang cari tanah nan di tapi jalan. Tu di Padang Tarok, cik, baru lo kini. Talampau dari titi, sabalah kida. Lah banyak. Urang nan model itu tu, Pak, hanyo ganti labiah banyak dari pitinyo abih pambuek musajik. Jadi, kita ndak usah ragu-ragu menginfakkan harta. Berbentuk uang itu akan diganti oleh Allah berbentuk pahala untuk di akhirat. Ndak rugi kita. Ali bin Abi Thalib, bininyo sakik, nan dimakan ndak ado nan taraguak. A nan ka lamak, Diak? Nan ka lamak di ambo buah kurma mudo, Da. Pailah Ali ko mancari. Lah ado kurma mudo nan babuah. Kurma nan babuah. Pai ka pasa, surang urang manjua. Ciek lo nyo. Ndak bisa lo diago, sarial ciek. Ah, bajua kain panjang karano pitih ndak ado. Ka Pasa Loak, ah, balilah kurma mudo, pai pulang. Dalam parjalanan pulang, basuo urang gaek tasungkua di jalan batuak darah. "Nak, bantu apa, Nak? Banyak urang nan lalu tadi, dak ado nan namuah mambantu ambo. Mungkin darah nan kalua di muluik ambo ko busuak dinyo mungkin." Hanyo tolong dek Ali nyo barasiahan. "Sakik apa, Pak?" "Ambo sakik paru-paru, Nak." "Di ma rumah, Pak?" "Rumah ambo ndak ado lai. Sajak ambo pensiun, nyo usia dek bini ambo." Iyo, padusi ndak salasai namo itu. Lah pensiun, suami diusia lai. Kutiko nyo karajo, se sayang. "Sakik apa, Pak?" "Sakik paru-paru, Nak." "Lai baubek, Pak?" "Jua ka baubek, pitih jauah." "Samo jo buah tagantuang tinggi, Nak, iduik apak, ka dijambo tangan tak sampai, ka dijuluak pangalan patah." "Jadi ndak ado, Pak, baubek-ubek?" "Ndak ado doh, Nak." "Pak, a nan ka lamak di apak?" kecek Ali kan. "Nan ka lamak di ambo buah dalimo, Nak." "Eh, buah korma mudo," cek. Lai ado di tangan Ali tadi? Lai, tapi kain nan bajua, bini taragak jo itu. Ya kan? Tapi karena imannya luar biasa, nyo karek. Nyo agiah nan sakarek. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Syafi, ya Syafi, wa anta syafi la syifa'un illa syifa'uk. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Pucuak kawa, pucuak kapelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Itu ndak doa Nabi tu, tu ambo, saya manambah. Nyo makan dek gaek tadi korma mudo, baranti batuak darahnyo dengan izin Allah. Deh, jadi ubek dek ambo, Nak. Tarimo kasih yo, Nak. Lai kuaik badan apak dari tadi, alhamdulillah. Ambo pulang lo yo, Pak. Bini ambo sakik lo, kato Ali. Iya kan? Pulanglah, Nak. Pi nak tagok nak tulang apak, tinggalah nan sakarek tu lai. Kalau awak Ali, bah. Mati se lah gaek lai kan. Bini den sakik lah di rumah. Iko lah nan taragak. Tapi itulah Ali tu. Karena dididik oleh Rasulullah, semenjak kecil dia sudah masuk Islam. Ya Allah, orang tua ini sudah lemah. Istri saya masih muda. Saya berikan saja kepada orang tua ini, ya Allah. Hanya aku berserah diri kepada Engkau. Nyo agiah sakarek tu lah. Talok urang gaek tu lari sudah makan tu. Cigin se nyo lari deh. Cigin tu baso Piaman. Ali lah itu sajo. Sudah tu mandoa, "Ya Allah, istri saya sakit, ya Allah. Tapi orang tua tadi lebih baik dibantu karena dia sudah lemah. Ndak ada yang akan saya bawa pulang lagi, ya Allah. Tapi Engkau Maha Kaya, ya Allah. Saya berserah diri aja kepada Engkau." Ya kan? Ah, gontai salangkah Ali ko pulang. Mujua bininyo anak Rasulullah, Siti Fatimah, yang sangat taat. Kok dapek bini bacilalek di bibia, ya kan, bijak, lah jaleh kain den nan jua kalerak tu, ndak ado nan bao pulang ci. Tibo di laman, Ali baco alhamdulillah. Karena apa? Istrinya tadi sudah duduk di atas kursi, wajahnya telah cerah, dia sudah pakai jilbab, mukonyo lah pakai badak Avon, nyo lah pakai Embody. Kalau itu kecek Ali, ya. Harum bini. Bini ko ketawa dulu, "Bang, cepat ke sini, Bang. Saya bangga punya suami seperti abang. Istri sakit, hidup miskin, tapi abang lulus diuji Allah." Urang gaek nan batuak darah tu kecek ayah, kecek Rasulullah, cek. Itu bukan manusia, tapi malaikat yang menyamar nguji abang. Abang lulus. Nyo kan lari tadi yo, Bang. Iyo, kama nyo, kecek Ali? Nyo ka rumah awak, Bang. Manga? Mambawa ubek lo untuak ambo. Ubek tu kurma mudo. Bang, seperti yang Abang lihat, saya sudah sehat. Nyo ado bapasan untuak Abang, a tu, babungkuih jo sapu tangan, talatak di ateh meja awak. A isinyo, Diak? Ndak tahu ambo doh. Bang, kok ndak dicaliak? Badoso ambo kalau mancaliak, sabab katonyo untuak Abang. Bara lo jujur bininyo. Kok bini apak lah nyo kakeh malakik apak. Nyo ingin tahu a isinyo kan. Akhironyo 10 buah korma mudo. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, itu balasan di dunia. Ado juo lai, ado. Di bawah tu ado surek, di bawah talatak bungkuihnyo tu ado surek. Ali, di sana ada tertambat kuda, kuda betina yang bagus. Kalau engkau ingin berternak kuda, maka Allah akan menyuruh kuda itu baranak tiok tahun. Jadi, 10 tahun engkau pelihara, kudo tu baranak 10 aja. Tapi kalau engkau ndak ingin berternak, jual. Engkau agokan 10 dinar, dibali urang 100 dinar. Engkau agokan 100 dinar, dibali urang 1000 dinar. Caliak dek Ali, kiro Ali ko indak lo lobo na doh, Pak. Nyo ago dek urang 500 dinar, inyo paragoan 500 dinar, dibali dek urang dek 5000 dinar. Ado caritokanlah dek Rasulullah ka inyo. Urang gaek batuak darah tu malaikat. Nan maubek istri engkau inyo, nan malatakan anu di ateh meja inyo, nan mambuek surek inyo, nan manambatkan kuda inyo, nan mambali kudo tu ka engkau inyo jo baliak. Ah, itu. Mudah-mudahan sadakah ibu-ibu juga begitu. Makanya kita jangan ragu. Kalau ada Bapak anggota DPRD, Bapak Wali Nagari, Bapak Camat, sepakat beliau komponen-komponen bangsa ini untuk memperjuangkan Islam, membuat rumah tahfiz, kito sato lo di dalam tu. Ndak rugi kito kalau anak-anak kito santiang mahafal Quran doh, Bu. Ibu tahu ndak, urang Sunda, a kapandainyo nan biaso? Jaipongan. Ya kan? Tapi kini ado anak urang Sunda di Arab manjadi imam di masjid. Bara gajinyo, Pak? 2,5 miliar sabulan. Di nagari awak ko lah cabiak kuduak baju imam, nyo acuah sajo urang. Sinan gaji imam 2,5 miliar nan santiang. Jadi, walaupun ndak ado ijazah sekolah negeri, nan manggaji urang taat tu Allah. Sarupo ambo kini ko lah, Bu. Iya kan? Pensiun ambo karajo di Semen Padang 2 juta. Tapi nyo tambah dek Allah. Manga? Nyo undang se ambo dek urang mangaji kini kama-kama. Tiok pulang mangaji, nyo agiah amplop isi pitih. Ko nyo agiah lo kama? Tu nyo tambah lo dek Pak anggota DPRD. Iyo ndak? Jadi, arato Allah, baliaklah sabagian untuak jalan Allah. Nan dibaliakan tu nyo baliak lo dek Allah baliak. Ah, itulah nan disabuik terima kasih, terima kasih, terima. Ah, itu. Tapi kok ndak amuah awak mangasih-ngasih, ndak ado nan ka diterimo dari Allah. Picayolah. Akan bangkrut. Terakhir, ibu-ibu dan bapak-bapak para jemaah, kito ka pesta demokrasi. Kalau ado apak nan datang ko nan caleg, ya kan? Kambanganlah lapiak apak, jan diguluang lapiak partai lain. Ya kan? Ya. Karano saiyo sasuai mangko takanak, saukua mangko manjadi. Ya kan? Kalau ndak ado lo wakia dari nagari awak, Pak, dapek bantuan susah. Ah, jadi jan barabuik. Aratinyo mah, dicaliak nan betul-betul punya kompetensi, itu kito anjuangan. Ya kan? Jadi, partai buliah babeda, pilihan buliah balain, kita tetap bersaudara. Karena apa? Agama kita Islam. Apa kata Islam? "Al-jama'atu rahmah wal firqatu azabah." Berjamaah itu adalah rahmat, berpecah belah adalah azab. Bapak boleh menyalurkan aspirasi melalui partai apo sajo, asa jan partai terlarang, salurkan. Ndak apa. Misalnyo, 5 tahun nan lalu ndak tapiliah Pak di Demokrat, ha, tu pindah lai sudah tu ka P3, buliah sajo. Tu politik tupai namonyo, di ma buah nan ka elok, awak malompek kan. Nah. Nyo kan iyo di ma kayu nan ka babuah, awak malompek. Cuma kadang-kadang tupai ko dek salah lompek, ya, jatuah. Ambo doakan ndak ado nan jatuah. Amin. Ya. Itulah tausiah kito malam kini, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat. Itu 1 jam 20 menit saya berceramah. Kalau ado nan salah, ambo mohon maaf ka Pak Anggota DPRD, ka Pak Wali Nagari, ka Pak Wali Jorong, seluruh pemuka masyarakat. Dengan caro panyampaian ambo, ambo minta maaf. Tapi kalau tasingguang jo kaji, ambo ndak mau minta maaf doh. Antaro kaji jo nafsu awak samo kupiah ko jo kapalo. Nan paraturan Allah kupiah, kapalo, kupiah ko datang kudian. Kalau kapalo ko ndak sasuai denyo kupiah, atau sampik, atau lapang, kupiah nan ka dituka atau kapalo nan ka ditarah jo kapak? Ya. Ah, urang bijaksana tu kupiah nan nyo tuka. Ya kan? Karano paraturan-paraturan Allah tu samo jo kapalo. Nan kamauan awak samo jo topi atau kopiah. Tapi kok iyo salah ambo, ambo mohon maaf. Lai diagiah maaf ambo tu, ah. Ibu-ibu ndak ado nan salah. Nan lalok-lalok ayam tu lah ambo maaf. Ambo doakan, ya Allah, pertemukan kami dengan jamaah Nagari Tonang dan nagari sekitarnya. Umat Islam Sungai Ipuah ko dan seluruh negeri tetangga yang hadir malam ini. Jamaahnyo nan datang baujan-ujan, bakalam-kalam. Ya Allah, masuaklah baliau ka dalam sarugo, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Tarimo amalnyo, ya Allah. Kalau nyo petani, ya Allah, banyakkanlah hasilnyo, mahakan haragonyo. Kalau inyo sadang mancaleg, ya Allah, tatapkanlah inyo manjadi anggota DPRD. Kalau inyo jadi imam, ya Allah, jadikanlah dia imam yang baik di masjid. Kalau dia istri dan suami, jadikanlah mereka pasangan yang setia. Dan jadikanlah seluruh anak cucu kami, ya Allah, anak yang saleh dan salehah. Hindarkan dari mungkarat dan maksiat, ya Allah. Bagi orang tua kami yang masih hidup, beri beliau kesehatan, ya Allah. Yang telah meninggal, buatkanlah di kuburnya raudhatan min riyadil jannah. Ya Allah, pertemukanlah saya dengan jemaah ini di dalam surga-Mu, ya Allah, beserta nabi-nabi dan rasul-rasul. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Buliah ambo bapantun ciek? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulang lah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.